Munyɛŋgɛ mwé ó mbóa bonambela bwɛ́ŋgɛ. Munyɛŋgɛ mwé ó túmbá lásu ónyólá ná ŋgóndó e mapɛ́pɛ́lɛ́ bisɔ́. Kalambo lá ɓosó na matímsɛ́lɛ́ binyɔ́ masóma ónyólá júkia lányu dimuti dí ndɛ́nɛ yé na byámu. Kanɛ́ni binyɔ́ló bínɔ̄ ngedá nyá ɓosó ní ó kasa ŋgóndó ka kíŋá bonambela. Júkia lányu. Júkia lányu lá akénjísɛ́ mbá muléma tóbótóbó ó jɛ́nɛ ná mbóa ebúsi ebímbɛ éndɛ́nɛ. Masóma má ndɛ́nɛ pɛ́ ónyólá ɓɛ́sɛ̄ ɓá wá njóŋgwanɛ. Éɓɛ́ na maléá, éɓɛ́ na mbolo, ndé na túsɛ lá nyólo ó ní ŋgando, ná ní ŋgando é toŋgwe wɛ́ŋgɛ. Mbókó má mboŋsa mwá ŋgóndó pɛ́ mú kasa. Kana. Kana moto akonda ngonda sawa amɛndɛnɔ kwalisa sɔ konda. Na nsima bɛsɔ ilalo ebanjana eyala ye nde ewɔ ebolo pɛ ewɔ. Na pula nde ó jɔŋgɛlɛ bɛsɛ ónyólá nje di kɔtɔmɛnɔ wan wɛŋgɛ. Ónyólá nje ŋgóndó é tɛ́sɛnɔ́ mú muyɔ́mbɔn ó matúmbá mbú tɛ́. Yé ndé ó jáɓwɛlɛ dimbámbɛ́ lásu lénɔ̄ ó ɓɔ́lɔ̄. Dimbámbɛ́ ndé lé bisɔ́ lambo lá tíki. Disáŋgámɛ́nɔ́ jesɛlɛ ná dí dímɛ. Dibɔ́lɔ̂ tɛ́ mɔ́ kɛ́ ditití pɛ́ tɔ lambo ka ɓato ndé tɔ ka mbóa. Mbóa ndé ní e bisɔ́ mwenya. Ó walanɛ mbóa ó ɓosó di ɓɛ̂ nyɔ́ŋgá ɓeɓoló ndé ó wásá dimbámbɛ́. Dititi pɛ́ sɔ́ tɔ ná dí ɓolá ɓé ɓeɓoló é si ɓɛ́ musaŋgo na jálatanɛ. Musaŋgo, musaŋgo pɛ́tɛ́. Jálatanɛ na jálatanɛ pɛ́tɛ́. Ambo asɛ́ nika? Ambo asɛ́ nika e? Na mabaisɛ sɔ bana ba bonambela bɛsɛ banedi ba mingi basango ba mamboa batudu mwanja bome bito ngon besombe biso bɛsɛ dipange pungu dipange misinga otete na su dibende eyala ewo e dibende moto mɔ e dibende dodi wɔ e ondolo etonde musango na jalatane o kwese ekwadam na makakane mboko mwa ngondo na mwena musongele omonya bonambela osuele na obebolo na suli ande wani na masomele mbo anyese ngada bwam.